Ani tinini coaching class o jotono khakchangma tei hambai yapharo. Norok nai tongdi o coaching class bwswk kaham khlai, chwng oro o twi dului cherai bwsarokno pora phwrwngwi tong naidi. Notes swi rio tei kwbangma conversation khlaijago. Borokno chwng kaham khlaiwi je mansak swi rio tei phwrwngo. Hai khe norok bo kwrwngdi chwng bai, chwng kwbangma topic no tei ang next video rogo norok bai share khailainai. Nongni swngmung tongkha hwnkhe inbox rok comment khlaidi. If you cannot properly collect punishment, so in this today evening.